So, several pieces now from the Liber Vermeil. Stella splendens in monte ut solis radium, miraculi serrato exaudi populum. Concurrunt universi gaudentes populi, civites et eugeni, grandes et parvuli. Ipsum ingrediuntur, ut cernunt oculi, et inde revertuntur gratiis repleti. Principes et magnates e stirpe regia, saeculi potestates, obtenta venia. Mecca natum conclamant fundentes pectora, poplite flexo clamant, dic Ave Maria. Prelati et barones, comites incliti, religiosi omnes atque presbyteri, milites, mercatores, cives marinari, Burgenses piscatores premiantur ibi. Rustici aratores, nec non notarii, advocati, sculptores, cuncti ligni fabri, sartores et sutores, nec non lanifici, artifices et omnes gratulantur ibi. Stella splendens in monte ut solis radium, miraculis errato exaudi populum. Cunctissimus concanentes, Ave Maria, cunctissimus concanentes, Ave Maria. Virgo sola existente hena fuit angelus, Gabriel est appellatus atque missus caelitus, clara facie quae dicit, Ave Maria, clara facie quae dicit, Ave Maria, clara facie quae dicit, audite, carissimi, clara facie quae dicit, audite, carissimi, en concipies Maria, Ave Maria, en concipies Maria, Ave Maria, en concipies Maria, audite, carissimi, en concipies Maria, audite, carissimi, pariesque filium, Ave Maria, pariesque filium, Ave Maria, pariesque filium, audite, carissimi, pariesque filium, audite, carissimi, vocabis eum Iesum, Ave Maria, vocabis eum Iesum, Ave Maria, cunctissimus concanentes, Ave Maria, cunctissimus concanentes, Ave Maria. Oblans angelicam, Vesci constans usquem ut gratiosa, plagas est facta, dens formas dolorosa. Pream ferior ore caelestial. Rosa flagrat de vera sperantia. Fons de virtutis nullius valens dolor teneat Marianca. Per astra deluranca. Flor de las flores, dulcis Clemente pia, longe Si Iesu Christ, obediens Dona Christa vestra supplicat. Nostra finis, Dona Christus ab lacrimis haeresia. Te paradis, crux parum praesentia. Extumque pro pace solita. Annuantem festinamus, peccare desistamus, peccare desistamus. Scribere proposui de contemptu mundano, ut de gente saeculi non multum sint in vano. Iam est hora surgere a somno mortis flavo, a somno mortis flavo. Vita brevis breviter in brevi finitetur, mors venit velociter, quae eminem feretur. Omnia mors periit, est nulli miseretur, et nulli miseretur. ad infernum.